no saja kaham. Skang thero YouTube channel no nai ye tongnai bai, akhe support khuh ye, tini comment kaham kaham khe ri tongnai rao ni sahka wo khakchangmo skang thero hambai mai phaiphi ou. Abo dei khe ye lai thani yo chung gan taha rchahmo wo, betha khe ye support rao pho no mai ha. Aro bo ye SMS, comment rao pho no kaham kaham chung mailai ou. Aro bo phi yo, aro bo khe ye, betha khe ye aini khaphang bai khe nrao no khakchangmo sa pho ri ya. Abo dei khe ye tini yo pho chiha ang vlog lai tiphi ha, bo khe tma jama tre buskang wo gan, dukho gan khe rchahma panda wo music chung tamlai tong ou. Phai di akhe taoh wo tammo rao pho nai nai lai ra na. Akhe aini channel no je jon subscribe ya khorao le, uaisuh ye subscribe khruh naima bai, akhe like rao share rao khe khruh nai khe ye ma kau bo phi ou skang wo. Akhe phai di taoh wo chini music buskang ni gan ong anma ni music le bekhe phi tong nai lai phi nai ra na. Jikhe chung nuh nai, chung takhu noi se relai relai ou, juha ni, bung no taoh wo snam phi tong ou uchih ha. Taoh wo play ye nai lai ra nai, nrao no nuh nai, abo FL Studio ni sing yo chung tamlaimo. Ano dukho khe nang, taoh krung ye pho ale pawai ya kho. Ang nini samkroi khe no tikla bai malai ye, ang no le nung le nini kla ong yag ya le. O aini tui krai ou, o aini kha sa ou, o aini kha leing ou, nung bai ma kaulaimo. Bo sei chini gan ong anima khe. Sisa rcha sing ye ma khnai ruh phim sei. Gbang balu ya ma khnai phi nai nrao. Aro bai ye nrao uaisuh ye chini channel no, jang aini phaiyong ni channel khe, mangkha sanai ra. Kosojoi Bru Production khe bung slái tong ou taoh wo. Aboro nrao nang link description no pho ang ri nai bini channel wo hah ye uaisuh ye bung no pho support khlai di, mai khe chung keni noi betha saohthaih, arphuh bung se saohthaih kuh ou. Music rao tamnaima betha khaukchima se, kláima khe ye chung tamlamai ya, bo waiha waiha tamnai khe sanoi satham rao nang thanng ou, khe gan recording khemo bai tang bai khe, total rao le salchi rao se chung nang thanng ou, hor hing ya, sal hing ya rao khe ye, bo no sroh se saohthaihma tong ou, hor pho no are, sal pho no are khe ye bodei khe ye saohthaihlai ye taoh ma tong ou, abo ni chung saohthaihmo no, Bru jati bekhe haba kanaima, rchamo dei de ha, abo dei khe ye haba kanaima panda wo khe se chung relaima tong kau se, rangkhau poicha pho no are khe kroi, khe recording kaham wo pho no chung record mai ya, gari msing rao se hah ye chung ma record ja ou, ma hing khe, taoh wo chini ma pho budget, ma hing nai rangkhau poicha, finance rao wo chung asuh problem bo ye, kroimo ni karon no khe ye, chung bodei khe ye chung audio kaham, ma hing nai, purbe ni studio kaham rao wo khe chung rchahmai ya ongmo ni kau ha na. Studio kaham rao ong khe chini khorang rao pho no taohsa control ye chung kaham khe ye bahcha ye rao rchahmaimo khe chini khe pho taohsa sal rchah thao, bo se gari rao wo rchahnai khe, chung pho achouh achouh ye rchahnai khe khorang hamnai pho no hammai ya. Are pho no khorang rao pho no laumai ya. Akhe choungmo dei khe pho no chung rchah khouhmai ya. Ma hing khe achouh ye bohouh se khehkchaih dei tong thing yo, achouh kaham khe rchahmai ya se. Khe lai thanai rao wo pho no nrao nuh nai, kaham no khe no chung asuh rchah thaihmai ya. Are pho chini best wo le chung rchah ni choung ye tong ou taoh wo pho. Bo music rao tampai khe, Bo pai khe mix gan souh bai phi nai. Comments rao wo samo dei mix gan rao pho no chung rcha nai. Hindi, English, Kaubru, Debbarma, ar khe pho chung mix ye rcha nai. Be rchapaimo no pho chung abo no khorang sonang nang khe akhe rcha man khe planning khe tong ou taoh wo. Abo music tama naima tong khou. Comments rao mai sa wo kaham khe ye. Are bo pho khakchang ou nrao joto no. Nai ye tong di yaphang paithaoh ya ha ni chini vlog no. Abo, bo sing jora khe tera nai ha. Nang tampai ye, full tampai ye pho nang no khnari phi nai.